President William Ruto nĩwaendeea kũthingĩlĩla kana ndevikĩĩa kũtĩsw'a nĩ avinzani make na ala ũkũmaweta ta mate na agenda o na ĩmwe ya kũmũteea ene nthĩ. Aiweta kana akamakwa mũtiani wake nĩ ene nthĩ kumana na ũthũkũmi wake. Aineenea kũye ngalĩkonĩ sya Nyeri, President Ruto nĩwooneka aimũkima ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua wa kũmũkũlya kana kũmakũlya ene nthĩ ngalĩkonĩ ya Kĩĩmanĩ maikamũkũnĩe kura kwa ĩvinda yĩngĩ. Aiweta kana ena ndũũ ndũmu na ekali kana ene nthĩ kuma ngalĩkonĩ sya Nyeri na kana ndevikĩĩe kũtĩswa o na vanini. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya maũvoo. President William Ruto aineenea ngalĩko sya Nyeri nĩwaweta kana akavikĩĩa kũmakĩwa mũtiani nĩ ene nthĩ kwĩsĩla kũkũnĩwa kura nĩ kumana na ũthũkũmi wake, ĩndĩ ti kuma kũla kwĩ avinzani make na ala maendee na kũvũthĩĩsya ũtongoi wake. Na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi, munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Nĩguo kana tiguo? Tutafanya namna hiyo. Ama mnasemaje? Ĩngĩ nĩwaweta kana ndevikĩĩa kũtĩswa nĩ mũndũ o na wĩva. Kũlea kũtambũka Nyeri nĩ kumana na ũneeni wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, aweta kana ta mũtongoi nĩũthũkũmĩte ene nthĩ ma Nyeri ũndũ vaĩlĩte. Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke zunguke, ati William Ruto, William Ruto. Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana. Kwanza, hakuna kiongozi wa Kenya hii ambaye ametembea hii Nyeri kuliko mimi. Wale wote ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na mimi, hakuna hata mmoja. Hawajui kanisa iko wapi, hawajui barabara iko wapi, hawajui kazi ya wananchi iko wapi. They don't know. Watu ya kuongea barabarani, oh, porojo, propaganda, must go, sijui, Kasongo, sijui. Hiyo nitapatana na hawa hapa mbele. Ama namna gani? Kavindanĩ kau yu nĩwaelesya kana makavikĩa kũthimana vinya na avinzani make kavindanĩ ka ũsakũani. Aelesya kana ala maendee na kũmũkũna mayĩ na agenda me nayo kũla kwĩ ene nthĩ. Kila mtu atakuja hapa aseme mambo yake. Ama namna gani, watu wa Nyeri? Yaani, unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele, kelele kidogo, ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi ingine ya kufanya, mimi niko hapa. Na tutakutana na hawa hapa. Nĩguo kana tiguo? Ĩĩ. Mambo itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Nyeri, na nitakuwa hapa tena na tena na tena mpaka Nyeri ibadilike na Kenya ibadilike. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose.